Барамыса, арбазыбызны ариу этиб кюрешелле. Бек ариу. Бек кирсиз болгъан, болгъан. Очень даже приятно смотреть. Земочка, а вот, знаешь, я хотела бусагъат ол тиширыу, атабыз деб барады да, эрине айтханын энди ангылай турама. Тюзмюдю ол обращение? Атабыз деб, къайдам, адам атасын, атасы болгъан адам атабыз деб, ол десин, бу десин, атабыз деген, билмейме, кесини атасын сыйын тюшюрмейми. Да, ол тюз айтаса. Просто къалай сейирсиндим, сен а кишинге къалай дейсе? Къайдам, бу дейме, атын да айтама. Когда как. Адамланы къатында, да. Игиди, игиди. Къайдам, меннге ёмюрю «э» деб тургъанды. Джандетли болсун. А бир-бирле сюймейле да, «эй» десенг да. «Э» дейле. Атымы айт да дейле. Эм алгъа кёлюм къалай эди, энди вот энди ангылайма, уллу сыйлагъанын бир джаны бла. «Э» деб да, юй бийчесине санаб. А меннге атымы айтады, къайдам. Аха, игит, игит. Кёб джылланы айтханлай турсун.